Salut, c'est Felucette. On se présente. Alors nous, c'est Felucette. On est 3, on est un collectif de lecture musicale. Nous sommes 2 auteurs lecteurs et notre camarade Dan est notre musicien, compère. Felucette, on essaie toujours de lire dans des endroits différents. On écrit à chaque fois sur un thème différent. Aujourd'hui, ce sera sur le vin. On a régulièrement des invités. Là, on va jouer en noyau serré comme les pépins du raisin. On sera 3. L'image est capillotractée. On devait avoir des invités aujourd'hui. Oui. Et qui ne sont pas là, mais Et le soleil notamment. Mais le soleil aussi qui n'est pas là. Le soleil n'est pas venu. Mais on a une pensée pour eux. Donc Lucas qui était un circassien et Florence qui était une céramiste. Céramiste, oui, tout à fait. Et donc il faut imaginer qu'il est 20h20. Le 20 mai. Je m'en vais vous parler de vin et pas de messe. Glou-glou le breuvage rubis, goulayant dans nos gorges, sanguin, tellurique hémoglobine, résiné carmin de la terre au vin et du vin au verre. Sans se presser, passer par le pressoir. Laisser derrière les pépins. On s'accroche plus aux branches. On cueille des grappes comme on dégrafe des baleines. Faire sauter les bouchons des quilles. À boire le vin, à boire! Qu'il coule, et nous avec. Mis en bouteille au château de mon cul, domaine du fin fond du fût. On se régale même des piquettes, des petits verres, du ballon, du bio, du bon, du refourgué, du encaisse, celui des copains, celui du petit rad, celui du petit stand, celui de la buvette, celui de la cave, celui du pépé, celui de la mémé aussi, celui que c'est l'occasion, celui qui est pas cher, celui qui de poussière s'est engrainé sous les rayons des 2 astres pour se retrouver à me faire parler comme on rêve. On sirote, on s'abreuve, on se régale, on savoure, on déguste, on goûte et on crache pas, malpoli. Tourne la terre pour pas que le vin tourne. C'est toujours toute une histoire. J'ai pas le nez bien fin. J'ai pas les mots des spécialistes. J'ai pas le phrasé, ni la cravate de l'onologue, ou seulement pour m'en jeter un derrière. Moi, le vin, je le bois comme les poètes, vers après vers. Et la nuit, je récite. Du corps dans une belle robe, un bouquet sur la langue. On le mesure en caudalie. On renifle ses essences, ses parfums de bois fleuri. Il a du coffre, il est rustique, il est sophistiqué. Mais il est bon ou il est dégueulasse, merde! J'en ai foutu plein la nappe. Le rouge qui tache, le pif qui gratte, le rouquin du pique-nique, la boutanche à Dédé, à Yo-Yo, à Joe ou à Michel. La bouteille à tout le monde. Le vin, c'est trop ou pas assez. C'est bon pour la fête et c'est bon pour pleurer. C'est pas que ça endort, mais ça rend pas vivace sous les 33 degrés du cagnard. Merde. 12 degrés 5 à température ambiante. Et en avant les histoires. Du jus pour la canaille. À boire le vin, à boire!
J'ai des souvenirs plein les poches de ces liqueurs-là. Ah non, c'est pas de la soupe. Dans un grand beau verre, dans le silence des nuits très calmes, un cendrier pas loin à mégoter des phrases enfumées, à écrire des chagrins dans le froid du plus rien, et mon grand beau verre qui faisait tourner les yeux et trouver sommeil. Oui, madame, c'est arrivé 2 ou 3 fois. Une fois, je sais plus quand, j'en avais même une dans la poche. Pif, au goulot, à boire le vin, à boire. Je marchais comme Gavroche, j'imagine sur des barricades d'emmerde. J'étais sur le boulevard de l'ivresse, au cœur de cet état. À moins que ce ne soit plutôt en état d'ivresse, au milieu de la voie, plus tout à fait sur le trottoir. Je voyais les phrases des autos, je voyais les phares des autos, comme autant de lueurs dansantes dans mon tintamarre. Pas loin, il y avait un cimetière. C'était le point du jour, j'étais le con du soir. Oui, monsieur, c'était bien moi. Puis les histoires de tire-bouchon. Connais-tu la technique de la chaussure? Ah ben, tu tapes sur le cul de la quille et PAM! C'est pas une science exacte. On est plutôt sur de l'approximatif. Oh paix, c'est qui l'enfant de salaud qui a oublié le tire-bouchon quand t'es en balade, en goguette, en plein milieu de nulle part, dans un champ où y a rien autour, même plus de haies. Puis t'es là, la soif qui te mord, puis tu peux pas dézinguer la taille. Bah te la chouette. À boire! Le vin. À boire. Le sang du Christ, c'est du vin blanc dans le calice. Et moi je crie mes idées dans un rouge nouveau. Apôtre fantastique de récolter là des tonneaux de richesse, de bonne aloi, quand tout se meurt, et la terre, et les hommes, et la vie végétale, et l'ami animal. De vers de terre au vers de table, compte la poussière et la boucle vitale. À boire! Mais mettre de l'eau dans son vin est d'utilité publique. Comme lui, révéler les nuances, la patience et l'excellence de ses vertus. Le vin lui aussi a 3 couleurs. Avec ses 12,5, il a appris à ne pas tout prendre au premier degré. Pas besoin de pousser les contrastes, de tout polariser. Le vin peut être doux et robuste. Trop aviné, l'homo sapiens n'est pas plus intelligent. Il parle les lèvres noires, il a les idées pleines de dépôts, il bouchonne en réflexion, et de carrefour, il devient citadelle. Imprenable, dans son embouteillement, dans sa mise en bouteille. Il radote, comme le poisson dans son bocal. Quand le vin devient poison, tout est affaire de dose. À la fin, de toute évidence, tout finit à la mise en bière. Quand la vie s'éteint, il n'y a plus de bulles. Ça ne pique plus. À boire! À consommer avec modération, dans le meilleur des cas. Puis pour l'état de grâce, un verre de plus. Pas plus. À boire. Quand tout part en vrille, tout glisse, tout vacille en terrasse. Un ballon, un ouais de chardonnay s'il vous plaît. Un blanc sec pour tout poser et regarder la vie qui passe et des kidams qui courent. La danse des nuages, le cache-cache du soleil et les jeux des enfants. Vais-je noircir mes 3 pages sans rougir? Vais-je rincer mes mots en restant sobre et devenir plus sage que ces fameux cépages? Millénaires millésimes à la stature minérale. Vais-je réussir à lire sans accrochage mes alambiqués paragraphes et périphrases? Un tourbillon dans le verre, et la nature et les rivières et les parfums, les arômes, les saveurs qui rafraîchissent, comme les torrents, les cascades, les papilles gustatives du badaud lambda qui s'assoit sur une chaise un midi de printemps. Et quand un ami rejoint cet îlot de bonheur, et que 2 Bouddhas se ramassent la colle et deviennent barbares bavards dans les vignes du Seigneur,
ils arpentent sans morale et sans peur, souriant même aux fleurs, les bars et leurs comptoirs sans plus d'angle, rien de droit et tout qui tourne dans la fête aux rondeurs. Poètes rêvés qui trompent leurs soucis au glouglou de l'ennui et raniment de bon cœur des louanges aux déités antiques de Rome ou d'ailleurs. Dionysos et Bacchus, aux orgies d'appétit, vendangeurs d'Hippocrate, qui bénissent un dimanche les ivrognes en goguette. Red, red wine, so good to me. À boire. Le vin ne coule pas de source. Il est un travail, un labeur qui prend le temps. Il y a l'œuvre des éléments, il y a la main de l'homme. La méthode et la technique, un savoir ancestral. Et cette biodynamie qui fait couler beaucoup d'encre. Et moi qui en substance ne maîtrise pas le sujet. Alors comment écrire sans dire baliverne? Comment vous comptez la tâche du vigneron? Je ne sais pas grand-chose de la vie de la treille. Petiot, je mangeais le raisin dans les vignes du Pépé Albert. Je voyais les tontons à la cave jouer au palais. Et sur une table faite d'une souche, les petits Duralex se remplissaient du rouge de là-bas. Cette cave. À fouiller dans ma mémoire, je me rappelle les odeurs. Je revois les barriques. Me revient des images des mois de septembre. Les vendanges et mes cousins qui arpentaient les allées viticoles. Pépé Albert, son béret vissé sur la tête, sa salopette bleue de travail, savait boire. Il se rinçait la bouche. Il prenait le temps de prendre le temps. Il parlait de sa voix grave et caverneuse. Il éructait le patois. Il riait fort. Il écoutait. Il resservait tout le monde. Je ne l'ai jamais vu ivre. Alors que les tontons, oui. Vin de table, vin de pays, in vino veritas, du pain, du vin, du boursin, 20 balles et 1 mars, vindicte populaire, je divague. À la fin de mon texte, alors, tous en carafe. Le vin respire, et moi je me tais, et je lève mon verre, le verre de l'amitié. Oui. Je divague et je lève mon verre. Car il y en a eu de ces nuits que je vous dis, de poètes. Nuits passées à rêvasser, à doucement siroter, à boire, à oisiver, à contempler goutte à goutte le temps s'écouler, puis à griffonner quelques notes embardées, basées entièrement sur des murmures poreux de silence et de solitude. Puis de là, de l'immobilité, ériger 1000 symphonies mirifiques, entrevoir par ma fenêtre, dans ma petite tête, d'interminables éclairs qui zébraient alors l'horizon noir, éclairs que j'étais tenté de qualifier en ces instants de génie, quand les vapeurs de l'alcool m'avaient peu à peu envahi tout entier, le corps désormais encavé, l'esprit un réduit enclavé, les rêves d'autres vies bien calés sur divers parallèles de map-monde en perpendiculaire céleste, voyageant sur des bateaux voilés ou des trains-trains miniatures mis en bouteille, voguant sur des océans saturniens surplombés de multivers ultraviolets émis par d'improbables aurores boréales, après avoir cru voir danser devant mes yeux baba et vitreux tous mes amours anciens, après avoir été visité par des fantômes dodus d'os à moelle qui me rendaient chaleureusement des deux mains un visqueux cordial, tout en tournant et clignant de l'œil, me tournant leurs dos absents, retournant leurs vestes locteuses, virevoltant sans le vouloir entre passé, avenir et présent, au petit matin donc. Quand la liqueur avait de mauvais relents de purgatoire plus que de paradis, il ne restait plus rien. Plus rien. Plus rien de toutes ces divagations chimériques, rien de la vérité entreaperçue entre voile et jupe, rien de tous ces allers-retours enfumés sur de belles lunes désertes et perdues, toutes ces planètes tortues accrochées comme de diffus candélabres dans l'infinie immensité.
il n'y avait plus rien. Plus rien, plus rien, rien, plus rien. À peine quelques bribes, des images, des sensations éparses. Des instantanés flous et abscons. Comme des senteurs sans véritable parfum. Avec de grosses briques qui me pesaient lourd dans l'estomac et le sang, qui valait bien son pesant de mort dans le ventre, et me donnait alors une implacable nausée. J'ai bu le vin. J'ai bu le vin. J'ai bu le vin. Mais peut-être est-ce le prix à payer? Le prix à payer pour avoir un instant le don d'ubiquité, avoir la pyrokinésie piquée comme poire tout au bout de la langue, pouvoir lire dans les pensées des fleurs, des cumulus et des êtres, passer clairvoyant à travers différents murs et mailles du filet. Oui, durant ces nuits de poète, ce petit matin, j'avais le gosier en cendres, les paupières en miettes, et puis, je l'avoue, le cœur un peu mauviette. J'ai bu le vin. J'ai bu le vin. Ce qui ne m'empêchait aucunement de continuer à observer par ma fenêtre le jour paisiblement se lever, éclairant peu à peu ma rue, où dansaient dans le vent les ramures d'un chêne printanier. Seul arbre et point vert qui s'offrait à ma vue dans cet encart d'enfer gris et bétonné. Témoin farfelu d'une nature dont je demeure pour ainsi dire toujours éloigné. Étant un gars de la ville, comme on dit, un citadin, la nature, je n'en possède que des bribes, des traces. Moi qui, bien que je ne réside ni dans une capitale, ni dans ce qu'on pourrait appeler une grande ville, ne suis entouré jour après jour que de briques, d'ardoises, de métaux, de fer, de murs, de clous, de pierres et de poutres taillées. Oui, la nature, la terre, je n'en ai somme toute qu'une vague idée. Je n'en tolère pour ainsi dire que le reste, mis droit devant moi, en cage, en parc et en pot, vit disposée en jardinière et autres vitrines flamboyantes du merveilleux monde qu'on nous promet moribond. Oui, la nature, la terre, je ne les apprécie qu'apprivoisées, que cultivées, soumises aux mains de l'homme, à qui les notions de rendement, d'ordre et d'utilité sont si chères, bien que lui, l'homme, soit mu dans l'ombre par l'envie de domination, de colonisation et de destruction, bien qu'il mette, lui l'homme, tout à feu et à sang. Il met à feu et à sang tout ce qu'il touche, voit ou sent. Non, la terre, la nature, moi, je ne les supporte que disposés en bouquets, transformés en mets et liqueurs, ordonnés en vers de romans dystopiques. Romans qui me promettent un coucher de soleil en feu d'artifice, étonnant et tonitruant, oui, la terre qui par nature est fantasque, débordante, généreuse, bordélique, je ne la consens à vrai dire qu'en balade, qu'en week-end, elle, dont pourtant je suis issu et vers laquelle, tôt ou tard, je reviendrai. La terre. Je reviendrai à la terre.
cette terre, ultime demeure pour mon corps, dont toute trace sera un bonjour effacé, se transformant en boue et poussière, mangé ensuite par des vers, mangé ensuite par des insectes, mangé ensuite par des oiseaux, mangé ensuite par des renards ou des chats, mangé ensuite par des loups ou des chiens, mangé ensuite par des mammifères plus gros et gras encore, mangé à leur tour par des hommes et des femmes. Si bien que de tout ce voyage, je ne ferai que revenir à mon point de départ, en ayant été tour à tour excréments, limon, essence, pourriture, herbe, corps, nourriture, diamant, élixir sans cesse brassé par la roue d'ingestion-digestion universelle, liqueur vaniteuse et capiteuse, ruminée à l'infini dans le ventre du monde. Moi, la petite cellule éternelle, gobée, mâchée, transformée et expulsée. Moi, la petite cellule éternelle. La petite cellule éternelle qui n'est rien demandé et qui pourtant veut tout. Argent, triomphe, reconnaissance, aisance, beauté, jeunesse. Petite cellule éternelle qui se demande bel et bien quel est le sens de tout cela. Mais bordel, vers où va mon existence, bordel, vers quoi tend le monde, bordel, la terre, l'univers. J'aime à les incorporer dans mon propre multivers, oui. J'aime à les saisir en photo. La terre, l'univers. J'ai toujours la tentation instantanée du cliché au bout des doigts. Je n'arrive plus à me modérer. C'est comme une drogue, c'est comme une extension de moi-même. Vite, vite, dégainer mon portable pour prendre des vidéos. Je les publierai ensuite sur les réseaux. Je l'avoue, j'en suis accro. Sans ça, il faut bien le dire, je suis à cran. Certains me diront que je m'y perds dans tous mes écrans, que s'ils aiment les jeux de mots, ils me sont devenus écran total. Écran total. Imperméable à la vie réelle. En 3, 4, 5D. Le virtuel. J'y nage et m'y noie. À peine un moment de silence entre nous et me voilà à dégonner mon outil. Il faut que je me connecte. Je veux me sentir connecté, concerné, complice d'autres réalités qui me sont pour autant tout à fait étrangères. Les réels des autres, comme on dit, réels, le plus souvent absurdes, bien qu'ils possèdent l'indéniable pouvoir d'irrémédiablement m'appeler et me distraire. Je le sais, c'est comme une drogue. À force de me mettre en scène, à force de me regarder, je suis devenu comédien, technicien, directeur et metteur en scène du rêve de mon existence. Bien sûr, je mens à tout le monde, je me mens à moi-même, mais chaque œuvre d'art n'est-il pas avant tout mensonge? Mensonge composé avec style qui devient pour tous un jour grâce. Mensonge, toujours mensonge, en postant aux yeux de tous mes plats, mes sorties, mes loisirs, mes enfants, mes chats, mes vacances, tout cela, toute ma vie, je l'arrange à ma convenance pour qu'elle soit tout simplement belle à regarder, pour qu'elle donne envie. Je lui mets des filtres et je finis par me contempler comme à la troisième personne. À force d'être dans plusieurs endroits à la fois, tout le temps, j'ai comme une schizophrénie spatiale qui me démange tout l'être. La nature, la terre, elles me servent principalement de fond d'écran. Ce que je vous dis là, maintenant, est filmé.
et sera mis plus tard sur YouTube pour libre consultation, à regarder à volonté, inscrite dans le marbre d'Interpanet. Oui, j'en finis par plus aimer le fait d'enregistrer mon expérience que de tout bonnement la vivre, cette expérience. Et puis, je veux opiner, toujours opiner, faire des commentaires à n'en plus finir. J'aimerais influencer, que ma voix est un poids dans le monde, même s'il demeure virtuel, ce monde, peu importe, après tout peut dorénavant se monétiser. Et je monétise ma vie, je veux passer ma vie à me performer moi-même. Je l'avoue, parfois, quand je fais l'amour, j'ai des images de porno qui me viennent en tête et je me sens acteur de quoi, à vrai dire, je ne sais pas, je ne sais plus trop, je dis ça, mais je divague, l'alcool m'est monté dans le sang, à la tête, c'est lui qui parle, l'alcool, oui, il y a en moi comme un cri de colère, un verse impeccable de ma bonhomie et de ma gentillesse naturelle, comprenez, je suis né avec ce cri, je n'ai de cesse de me plaquer le nez dessus. J'ai bu le vin, j'ai bu. Il est là, bien calé dans l'ombre, ce cri de colère, comme en négatif, et je l'emporterai avec moi dans la tombe, ce cri dans la terre, où chaque son est réduit au silence, la terre, où personne ne sera là pour m'entendre, alors maintenant ivre, j'en profite, je crie, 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 tant qu'il me reste du souffle, je crie à mes poumonnets. Et puis, j'écris des vers. Tant qu'il me reste du temps, j'écris pour nous dépoussiérer.